Czula się. Tata. Chickene. Makarena. Makarena. Już? Dobra, już. Nie, jeszcze. Ściągaj koszulę tam, bo ja ściągałem. Ściągaj, suko. Ej, nie ma aparatu. Sexy beach, dawaj. Masz ją ściągnąć. Dobra, No no. ściągaj do końca. Duża ręka. I zakręć ją tak. Zakręć, zakręć, suko. To jest bez pijany. Balsuj, suko, balsuj. Zakręć, suko. Rzuć teraz pytała. Już? Masz. Dobra, jest. Było. Dawaj rękę, przybijmy brawo.